Bedesau gitu. Bedesau langsung. Bedesau. Terdodok. Gilo kau, Jo. Gilo aku. Aku dak percaya juga kadang-kadang. Woi, jauh juga mainnya gitu. Padahal nyampak got sering dulu gitu nih. Lah teminum banyu kotor mano be lah sudah. Jauh mainnya. Wih, alangkah hebat nih nawar-nawarin langsung. Idak ngetes-tes dulu. Idak katanya. Dia nak kau nian. Ado anak aku di situ kan. Anak aku lagi di ruang tamu kan. Aku ngomong, "Oi, Nak," keno. "Ngapo kau tahu film Mortal Kombat?" "Tahu," katanya. "Kalau kau aku main Mortal Kombat cak mano?" Ai, mulai kan. "Idak, serius. Kalau aku main Mortal Kombat, kau kiro-kiro cocok aku main yang mano?" "Apa-apa sih, Sub-Zero." Sub-Zero. Udah. Laju lah. Oke ke lah, oke ke lah. Kendak lah. Terserah kamu nak nego cak mano, urusan kamu, tapi oke ke lah nih. Anak aku, anak aku seneng aku main ini. Ciki budak soleh nih, udah lah nih. Banyak minum banyu got nih lah. Kami ini adalah orang dusun, wong kampung gitu. Wong kampung, kampung nih ya. Anak orang susah. Betul. Ya, Joe Taslim, waduh, kalau saya cuma Jakarta, level dia adalah apa, menaklukkan dunia, ya. Amin. Bikin berdesau-berdesau dikit. Ser, ser gitu. Ser, ser dikit. Aduh.